Walii był przypadek bez precedensu na śmietnisku. Witam na moim kanale, na kanale Shaolin. Tak, to co przed chwilą usłyszeliście, to historia związana ze śmietniskiem i takiego informatyka, który w 2013 roku rzucił dysk na wysypisko śmieci i zostawił go tam zadowolony. Myślał, że nigdy się mu nie przyda. Ale w 2017 roku obudził się i stwierdził, że jednak wróci na to śmietnisko i zacznie akcję poszukiwawczą. Dokładnie. Na tym śmietnisku był dysk z liczbą 7,5 tysiąca bitcoinów. Niestety był to dysk fizyczny, na którym były przechowywane bitcoiny i został stracony. Tym pechowcem był James Howells. Pan zorganizował akcję, dzięki której miał dosyć dużą liczbę osób, które mu pomagały w poszukiwaniu, między innymi mieszkańcy lokalnej miejscowości, ale też specjaliści zajmujący się w poszukiwaniu takich fantów. Niestety, z tego co mi wiadomo, do dzisiaj akcja trwa i szukanie w wysypisku śmieci cały czas trwa. Kolejna historia związana z Darknetem. Na Darknecie krążył kiedyś portfel z liczbą 69 tysięcy bitcoinów. Była taka praktyka związana z tym, że jak jakiś haker posiadał odpowiedni sprzęt, to starał się otworzyć ten portfel, jak sobie nie radził, no to sprzedawał to kolejnemu hakerowi, który miał większe ego i możliwości i tak w kółko portfel był przerzucany z rąk do rąk. Historia była coraz bardziej sławna, do takiego stopnia, że w końcu stała się medialna i w końcu służby amerykańskie zainteresowały się tym portfelem. I tak Departament Sprawiedliwości Stanów Zjednoczonych zatrudnił firmę specjalizującą się w sprawdzaniu danych, jeżeli chodzi o sieć Bitcoin. Ta firma to Chain Analysis, która zajmuje się między innymi sprawdzaniem sieci Bitcoin i dowiedzieli się między innymi z tego, że Bitcoiny pochodzą z czarnego źródła, ze sławnej strony internetowej Silk Road, a osoba, która jest w posiadaniu, czyli osoba X, okradła tą stronę internetową. I w sumie nie wiadomo do dzisiaj, co stało się z portfelem, bo w sieci nie ma więcej informacji na ten temat. Tak samo, jeżeli chodzi o osobę X, nie wiadomo kto to jest. Prawdopodobnie służby amerykańskie wiedzą, ale takie informacje za bardzo nie wychodzą poza tą instytucję. I tak, według takich instytucji jak Glassnode, które zajmują się rynkiem Bitcoina, 10% bitcoinów zostało straconych, utraconych na zawsze. Niektóre raporty nawet mówią o liczbie 20%. Jest to bardzo duża liczba, jeżeli chodzi o bitcoiny. Kiedyś oglądałem taki dokument związany z zagubionymi bitcoinami. Przedstawiał historię Amerykanina, który w sumie pierwszy krok zrobił mądrze, bo spisał swoje klucze w notesie. Niestety wyrwał karteczkę z notesu, wziął do portfela, następnie wyjechał na wakacje do Kuby, a tam pech chciał, że kieszonkowiec go obrabował. I w sumie fortuna przepadła bezpowrotnie. A jak to powinno być prawidłowo, według mnie? Myślę, że pierwszym krokiem, który on zrobił z tym notesem, to był bardzo dobry pomysł. Tylko nie pomyślał, że notes mógł zostawić w domu, a po drugie mógł zrobić kopię tych notesów, niezależnych. 3 notesy w różnych miejscach.
a dodatkowo mógł jeszcze zapamiętać wszystkie klucze. Zazwyczaj klucze do portfeli, klucze prywatne to 12 do 24 haseł. Te mniejsze portfele można spokojnie zapamiętać. Z większymi no, trzeba troszkę poćwiczyć, żeby zapamiętać 24 hasła, ale jest to do zrobienia. Kolejna wskazówka: przechowywanie haseł na nośniku cyfrowym to też nie jest dobry pomysł, ze względu na to, że ten nośnik cyfrowy można zgubić, tak w przypadku pana z Walii, który szuka na śmietnisku do dzisiaj tego nośnika. A druga sprawa, nośnik cyfrowy może zostać zawsze złamany, zhakowany przez hakera, który w przyszłości może już opanować jakąś technologię, która spowoduje, że nośnik cyfrowy zostanie złamany. Na koniec bardzo ciekawa historia Stefana Thomasa, który był związany z firmą XRP. W 2011 roku zakupił bitcoiny w liczbie około 7000 i przenosił je na takim nośniku Iron Key USB. Niestety zgubił hasło do tego Iron Key, a to urządzenie ma w sumie 10 prób wpisania hasła. Wykorzystał 8, oczywiście wszystkie były błędne i zostały mu 2 ostatnie. Stefan pogodził się z porażką i na portfelu znajdują się do dzisiaj bitcoiny, których nie jest w stanie otworzyć. Szczególnie, że zostały mu jeszcze 2 próby do wykorzystania, a na stronie oficjalnej producenta, byłem na tej stronie, takie urządzenie po 10 próbach można tylko sformatować albo zniszczyć. Jest już bezużyteczne. Jest jeszcze mała nadzieja w takich firmach, które specjalizują się w otwieraniu takich portfeli. Oczywiście nie jest to proste i same firmy często studzą trochę zapędy swoich klientów, ostrzegając ich, że skuteczność nie jest taka duża, szczególnie przy portfelach, które posiadają więcej niż 12 haseł. Skuteczność takich firm wynosi mniej więcej około 30%, więc zawsze jest jakaś szansa, że jeszcze się otworzy ten portfel, ale nie jest to duża szansa. Te historie pokazują, że przechowywanie kluczy prywatnych w bezpieczny sposób jest bardzo ważne w kryptowalutach. Wszystko, co zostało przedstawione na tym materiale, jest opinią, a nie poradą inwestycyjną. I to wszystko w tym materiale. Żegnam. Shaolin.